Tening xane fodir fo ñaal 16 fo ñaal 16 no xool novembre o xiid 2023. O fog sereer, o fog a mbey fa sinig, moƴta fogol na xaƴta in yiif na Zik FM 89.7, mbanu yaare jam to kum gidma roog julli no tulere tedu xaaley salatu wa salam, gidma fap fa yaay. Jegaam o ɗaayo maak dako xet fo nuun meen ne i mertuna tening fu fadna 22h30 dam 0h no émission Kam Ɓasil, nu yoona ten fo ndeɓandong a sinig Aliou Badara Dieng fo Mbaye Kalom. Gidim fop, jok fop a njal, xeɗan fop itam jam fo salam, numtu xeɗana roog o yaal o maad o paax ta rabdanama nuun. Dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine, kilifa fo kilifa cosaan ka, xeɗan roog o yaal a miñ na den paam in, nda itam we adooxna roog a wasana den pakaad den to a wan na den na mbela ɓuɓula arjana, nda itam ɓasil ne da nqaƴna ciñ roog a laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hopital mbit no pin ka, xeɗan roog o yaal a safara. Kam naaga wa mbin no maad, xeɗan roog o yaal a gaynaak bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Nda faaw itam ne meran ma layta ye tedanga ɓis na gila saax, xeɗan roog a yot xa buntu xiiwal den bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Mboolem ku refna njaxɗatan mbit coono, xeɗan roog o maad o paax a fokat fop a safara. Joko njal a paax o fog sereer, o kiin no gonum fo simangolum. Ndeɓandong a sinig Aliou Badara Dieng fo Mbaye Kalom we ngirwang, a xeɗanang yong jam wala boog o yeng jam. Bo i njom fo ngoɗa koy leeg no ande itam me nemo woota kamane um xaƴ kan te simnir fo o fogole, a xiroox o kiin no gonum fo simangolum, ten Mbaye Kalom yaal Kalom koroxe Kalom yaare jam. Aliou nu yaare jam, xirwa xong. Joka njal a paax Diouf. Jaɓaaxu itam no kirin ne. Joka njal. Xirwa me ando naye mofu nan gilwa in fop waxtu feeke. Mu kiina ref rek i simnang no gonof fo simangolof. Maaga i ndet ka itam simin kilifa diine, kilifa aada ke ndofna na saate fe fop. Sakwana den ñaan na den roog a waasa den mbamirin. Simna itam kilifa ke ando naye den ndefu meeke des médias, ñaan na den roog a waasa den mbamirin. We mbogit na calel ke itam in way simna den o kiino kiin no gonum fo simangolum. In way waxtu feeke itam we ando naye den xotu a ɗatanta a mbad fa jam Aliou. Wiin a ngariida yasam o yaal oxe fi de mbadiid fa jam. We ando naye itam jir ka daaba den, den ndef no pin ke ndala itam no hopital ke, roog o yaal oxe a wod den a daknan no ɓasil ne. We ando naye itam natu ka dama den bo de ref itam no ɓay no maad, roog a suta den maaga a dakta den no ɓasil ne. We ando naye itam den ndaan ku toole den a bo no gila saax na bitim reew, yasam itam de ndakwiid na saate fe itam to ku de ngotit ka te ref ka da malka den. We ando naye den adu itam roog o yaal oxe a jegala den, a wasa den pakaad den, ɓasil ne da ngaƴna meen itam yasam o yaal oxe teg teen o ɓayum. Aliou in way ngirwa fop mu kiina waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof, lay itam émission ne a commencer a, te ref itam kam ɓasil meke itam na Zik FM na 89.7, ref itam immeuble Abdou Fatah Mbacké, ref itam studio El Hadj Mansour Mbaye. Oxu ando naye itam buga daawa in rok kam émission ne, o composer ka rek na 88 o fi'ka 628 89 90 o bës 1, mbala o composer 88 628 28 o bës 1, rokiid meeke itam kam émission Kam Ɓasil. Aliou i ngirwa fop i ngaƴe o leŋ. Joka njal a paax. Zik FM Dakar. Joka njal a paax Mbaye Kalom, joko njal a paax o fog sereer. 22h36 minutes na Zik FM 89.7. Yoon fa Khady Diouf na ndey wasanam ndet ndako numtuwiid o fogole. Zik FM. 88 628 89 90, 88 628 89 90, o bos 1 fadid na Zik FM Dakar 89.7, wala 88 628 28 28, 88 628 28 28, bo ndiik o bos 1 fadid na Zik FM Dakar 89.7. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Ya Hadi Diouf Jaxanoor Ndey Wasanam mais ka jega ten o njiriñ i mbetan wawa faak andoona ye de mbetu cosaan fe bo i mbaago ndaaw ten yaam koy ku xoolna ɗatale xane bo i mbaago ngenoox ten gannaaw roog deno o o koor o maak oxa sam roog a yirmin Luy Jeen Fay a layooga ye wetandoox faak lam xane waago jiriñ saaxof mais xane xenanga calel ka faako to kena faaxin ka o feet itam xane jalkel yaag itam ka faaxa i numtoox faak mbetandooxa faak mbaago moƴo saɗakinoox xane yaam kena xen ka o feet a waago xen. Jomanga siga mbaat man xole man yakaro ndima joxondaan manga siga ngima mayote isa xëy na koy camano ka mbogre nda gimame cosaan fane fa lengo to i ndoon wanga ten rek i mo'ke took ya i njaɓna ndeef xa caf no we sinjuna mbaño ɓek ten ka fogeerna ten fiyangaan i mbogo njiriño xa. Makanga jangtola Juana sar ngari seina yakuten abatu sare moy toya tajake makwala jami Galta ya Khady Diouf Jaxanoor adanga ken yete mbad kanu ngel na som ne jono bay yoon fo Mame Yande Kodou Sene na a lay no moon njoloor xane koy rew we i coɗu ka xoox yaam itam adna xenanga caxana wota ndig la jofel rew we yo. Ñañañolor wasila e badamo njekola e Zik FM. wali andi faye moni e wali andi mon bay gulirinya o mono yengo o mono ñañañolor Zik FM. badamo njekola e wali andi mone fayo mon bay gulirinya mono yengo mon bay gudirinya mono yengo mono nyajanjolor wasila badamo njekola e waliande mone kabiram ko dum ni to njongolor a doxongoye a dama samba geet bo pis ka amam a yer ko ngeeran fayo danjama joko mis fayo waliande danjama joko miso waliande fay wagan fasale ngere wasila mone fayo danjama joko miso waliande danjama joko miso waliande fay wagan fasale ngere wasila mone Waya ndoma muzanda kono mamuto mujabe ndoma muzanda kono mamuto mujabe vai biram ko de jume makan wasila mone Waya Zik FM Dakar. Waliande danja majoko bizo waliande vai wagan wasale ngere wasila mone Waya biramo serer ke mokatela ndongo sila biramo serer ke mokatela ndongo sila vai banan we malo kapazela ibet sukut ba jultela nyumanulo wasila mone Wayo danyo majoko mizo waliande danyo majoko mizo waliande vai Zik FM. Wasila mone andoma muzanda kwandoma muto mujabe andoma muzanda kwandoma muto mujabe andoma muzanda kwandoma muto mujabe nda danja majoko mizo waliande danja majoko mizo waliande vai wakan fasali ngere wasila mone kanta ñila njay mu jangu jaarix lat demba ak salingeer ma fay nguna bak jafi maam seet yaa koy wey biram ko du kawum ni to njongoloor. A doxongoye a dama Samba Geet bo pis ka mam a yer ko ngeeran fayo danjama jokomis fayo waliyande. Zik FM. Waliyande fay wagan fasali ngere wasila a mone mone fayo biramo sereer ke mbokatela ndongo sila. A biramo sereer ke mbokatela ndongo sila fay banande malo kapase na yibel sukur bo jutelo njomanuloy wasila a mone mone fayo sulengon kor wo wagudeno bambuxin faye sulengon kor wo wagudeno bambuxinoy wagan fasali ngere wasila a moniyey waliyande kanta ñina njay mu jangu jaarix lak demba ak sali ngeer mbafay nguna bak jefi maam seti a koy fey o ndano ngena wagan kumba sanjan ala suk coro to maxa jokul biram fat maxa ndimak faya ndoma mbusa ndakwo ndoma mbuto mbut jabe ndoma mbusa ndakwo ndoma mbuto mbut jabe fay biram kodu jube mbakal wasila amone. Zik FM. Danjama joko miso waliyande danjama joko miso waliyande fay wagan fasali ngere wasila amone mone fayo danjama joko miso waliyande danjama joko miso waliyande fay wagan fasali ngere wasila amone mone fayo latu dalo yasina jago wongal koki Zik FM. Wongal koki fay joranam na gat bongo yanom to fay a sabke mo nyagal ta nongol tama fam fay ta ma fanga ma wonam da Maam Yande Kodou Sène landa kondo mambuto o moon Njolor ando mambuto nda kondo ya fo faak a kima keke yo'noogu o koor nda a taxoogu koor a fi jaloore fa andoona yee xana layel xek xarta yoontu wala boog o xek ka refate o kiin o ɓor te gutatir fo xaye andoona yee mboɓ ne ndiiki dara yo'nee cer den. Kanta ñila njay mu jangu jaarix lak demba ak sali ngeer ma fay nguna bak jafi maam set ya Cosaan a miño ñoowɗata njerno seereer njongolor a miño lalta ngiin ngoor dama samba geet bo pis ka amam a taxa o koor a fi ka andoona yee maaga ref ka gonum ñëfkate. Waliyande Kaaga koy yaa fo jamonoy Maam Yande yiino waliyande den we an ina ne o kiin a tagastel xottin no o rimelum reefin no daanum bo no danaratum layin ka andoona yee bokatela ndongo sila xana ci'ong ba ci'ong sax ka ta jegeerna rooga anda. Kene ref u cosaan te fi fop itam a doon woogu no cosaan a ref xa ɗelem a tax o kiin oxe andoogu ma ta fogna a an ke ta refna a and o rimelum a an ke refna o timum a an ma daanum a ngatna a an me da ndeefna lengo leng no daanum ka na bi'na no jaloore wagan fasali fop o kiin oxe andoogaan a reefin no ka ta gimel a janjel a layel pelu. Moni waliyande kanta ñila njay mu jangu jaarix lak demba ak sali ngeer mbafay nguna bak Ndiiki koy daanaka ya koy fey o kiin andate o taanum no yoq we kumba sanjan o kiin andate cosaanum mboɓ ne ndiiki maxa jokul yaam fop daanaka o mbej no tubaab a ɓisaan. Faya ndoma mbusa ndakwo ndoma mbuto mbut jabe ndoma mbusa ndakwo ndoma mbuto mbut jabe fay biram kodu jube mbakal wasila a mone mone fayo danjama joko miso 88 628 89 90 waliyande fay bo ndiik na 88 628 89 90 wasila Mbay Kalom fogum nana fayo danjama ke joko Maam Yande Kodou layna ta aduna ten a ref Ya Khady Diouf jaxaanoor na Ndey Wasanam Maam Yande Kodou keke yo'noogu o koor faak te gutatir fo génération ne ndiiki waas ke no qoyaaga naaga. Anda jamano koy wiin we fo ke da jopirna Ndiiki de o mbec no tubaab o xew waaw ten oxu roog o mbec no xaaga we yo'in cer no kiin. Non nda anda a kim moom a jeg a jamano moom o gim angaan moom o yaalum awa cita cit boya andona ye leye xa'a. Anda ka jeg o vidéo leŋ olam ga'a, andim ma xewtu, nda o qoye um jumange daal coté Mbandane le, yaam chaine ne ga'an ma o yaalum coté Mbandano genu. O qoye ka ndiig seen a geen wa a riite a giman. O kooroxe ka ñaaƴ bo ndaxar ne a boor xa qoɓaxe ndaxar ne a gara suptin xaalis a batrer a ndiig seen. Bo o tew a rokiid kam o longole a sutin ma. Cosaan naaga yooɓate ndiiki ngiin ngoor naaga o gimogange waagano. O naɓna ken poos ne a faganga rek o laqu lool de. Waagirum koy ndaa ga bo ndiik koy ngoor ke meen de. O fooge a mayata. Non, mayate koy. Mayate koy ndaa jambaar ke bo ndiik owey meen de. I mayate koy ndaa jambaar ke mat owey meen bo xaye. Ndigilo. Waaw. So itam gimaame ke moƴna ɓaatu kamane xeƴna a foga no mboɓ ne andoona yee jakuten ndefate cosaan ba taxit yoq we ke da anda no cosaan ga ngeekin a tiima. Ken taxu an cosaan koy a jeg solo. Refini tam a jeg solo. I ten taxu moom vraiment, parce que a kim moom nene ga'a moom a kim ka jega o njiriñ. Aliou sam rooga yirmin Nganding Jon. Waaw. O xaaga bo kulook a ŋaayoogna a ba ta leyele a mboyo bo o widana mboy fogaam o anda ten tig. Maaga ko ga'oogu ga maaga bata gimoogna rek ko ga'oogu a ranga nguloko rew ko ga'a o camnoxe noxe warna dolok ko ga'ana ga ta ciit baya and naande ka saykata. Leeg leeg ka yena yasa sax jegate ndiiki wala boog mayate. A jega mayate quoi. Mayate ala ko jamano fe jamano ñaaƴu. Ndigilo. O wiino wiin fo ke ta jopritna. I ndaa koy gimaame itam jamano ñaaƴ mi ka jeg leŋ ke gimuma adna we suptu parce que me njeƴ ne xatoog na bo ndiik maaga xata mete mudta bo ndiik maaga mudta. Bo ndiik o mat moom. Gim cosaan yaqanirango gim diine of to itam fogaame ref cosaan taxirango perte dara no valeur. Déedéet kaaga moom ndigilo. Kaaga ka jeg teen solo. Fok i numtu woon no cosaan bay yaam cosaan tig raxiran. A cosaan a jega solo koy. Waaw goore waay. Bayo dajama jokomiso waliyande. Ayca koy nu anda ye ne i nqottiwuna tening fe inoortina mbaxtaanogu no ka jofna no émigration clandestine fe ta ref mboɓ nene sutwa Sénégal a ndeta gila saax ne i layti'una nuun i mbar u ndalin meen ministre ne andoona yee te doxne ndeɓandoong ne te ref ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Yaaga bo ndiik koy we rédaction ne adwanuna moƴta Evelyne Mandiouba fa refna Fatou Abdou Ndiaye a nde'u teen a njala ndaa koy nu anda ye leek leek kilifa ke itam comme ne laytuna a koom i ngurke meen o kiin pour mbokatin fo wiin we ndaa xeƴna pour njeetaay rek o xeƴna koy o daawum ci'irano ten yaam no ke ta ndefna ta ref no calel parrainage ke te tax itam o daawum ci'irano ten i comprendre it kan o saax o laaga te tax a felanga roog ka i ɗagkafula débat ne bo ten ta jaɓo gariid soit semaine a kar a cooxtanga ɗel mum rek a felanga roog o yaal xan i ndalnino meen a fi'angaan i mbaago moƴo njeetaay fo ten no saax o laaga bo i mbaago and a paax ke waagna ref teen pexey ne to ndeɓandoong ne mbaago yoq kam saate fe. Mbay foogum kaaga xoola no saax o laaga. Waaw jega solo. Ref Pape Malick Ndour. Pape waaw ministre i ndaawna rek a felanga roog o yaal. Waaw ministre waaw de la jeunesse xana gara moof. A felanga roog i njeetaay no ke i lay'ina comme ta ref ndeɓandoong ne den itam ma tolwu fo ke refna a qesale ndeɓandoong ne andoona yee a foga no ke taxna den da cooxel poste ke da saqna. Poste ke waaw. Kum da njalu teen kum da nqalaatu itam e war a waago tax a fi'ange a war a waago ɓisiid daal bo ne mbaago moof saate fe a foga itam no ñak calel ole andoona yee daanaka jakute da looltuwaayo. Xëyna i njasnooranga mayu taxan a sutin donte o kiin o kiin a jega ka ta andna ndaa itam foogaam e i ndaranga fo ten laamit fo a tontax rek xana jeg ka moƴna yaaj. Xana moƴo leer. Joka njal. Taru ndiiki jërëjëf. Joka njal gidma ten a paax aussi a Evelyne Mandiouba fo Fatou Abdou Ndiaye den ga ngijo ten lool roog a andan yaaga bo ndiik moofe a ten a coordonner ato itam calel kaaga yo mbine fop ino mbogun kon joko njal a paax. Bayo latu yalo sina jago wongal koki wongal koki bay. Kalta Mami Yande ko du yoonu ka fo Pierre Sarr numéro 2 no gel ngel na jom ngel no Bawol a refo maag no Joël Mbo Sarr a gim saax le Sénégal mais ka i mbar no mbug ndamin ngimin yam te i njegu to adna we fel bo i ngaajrin fo fat i ndamin ko waag na ɓisiid mo oor a ndeer in i ndaxin baño ad no intérêt personnel te ref ka i mbog ka ino fop njiriñ saate fe Sénégal fiyangan tedanga fe te ref na slogan in way mbakortan a waago yoq meen. Zik FM. Foges ɗeet yo rek no tiid ke a ñoowna to xooxe saxade nu nga'a. toox de to yaakaare dara no peexeem ndaa roog o yaal oxe waase a den o ten na ñoowna a den toox de in ngupu tiiƭ ke o njiriñ ndiiki koy a reftanga neene ndax roog o yaal oxe moƴ ke o ñoowina in boog a axa waay foges ka i nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. Kay nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. Ka i nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. Kay nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. Goroox yo no tiiƭ ke ñoowta yaago toox roog o yaal na cooxa den ke da mbarna ñoowta. Kay nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. Zik FM. Marka unu ngalama no pefe yaago toox no mbuku kiiraan xa ñere ñere ñere. Kay nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. Ɗeet yo ne baxatun le ñoowta xooxe to saxade to kere tus to roog na ñoownan. Kay nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. Ɗeet yo ne baxatun le ñoowta xooxe to saxade to kere tus to roog na ñoownan. Kay nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. In mbogu yaay mboga fap to mboga roog yaago toox we na ñoowa took lang ke fop xa ɓiy Adama yo. Kay nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. O kiino ɓaal te o kiino ɓaal na adna halal fa fa yaawa ka fa yuuma ka na ŋoña yiif in. Kay nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. Halal la refa ka na soƴa i ndoyɗook no tiye rooga ci'na in mbaño xijla ndeer in. Kay nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. O kiino ɓaal te o kiino ɓaal na adna halal fa fa yaawa ka fa yuuma ka na ŋoña yiif in. Zik FM. Kay nqeɗana saax le Sénégal bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora ndeer in. Zik FM. Oy ndoyɗoox na xan i ñootnoox to yaago xan roog a waago kiino kiin fo ke Zik FM. Pierre Sarr numéro 2 a lay ka jeg na o njiriñ ka warna xaƴtel yiif Bo yaasam ba halal fa fa yaawa ka tax i moora o ndeer in. ɗeetangaan daanaka In mbogu yaay mboga tiiƭ keke da yaakaarna ten ref no tuuf lax le wiin we nduufa fo toox we na ñoowa took lang ke fop xa ɓiy Adama yo. Monte saqe xa qol ngooxe ndiige ndaa rooga anda ye rooga fi'a me muud den a warna xata Bo yaasam ba halal fa ba tax daanaka o ɗeetangaan ndiiga fadanga fop ga ndaar ka ndaa yaqane awe nqota muud den ten na lalti kaare ke o Halal kiino kiin fa yaawa ka fa yuuma bono mala ke rooga binna te ref tiiɗo soƴo Kay nqeɗana saax le Sénégal bono ñiñax ne moƴna neew bo yaasam a jega ma rooga fis na wërsëgum no ka o jala to ala kulaal xana xotiidin. Halal la refa ka na I ngimangaan rek i mbaño nqij I ndoyɗoox no tiye rooga ci'na in mbaño xijla. Mbaro ndoy ɗoox to ande itam tigo tig dami ye muud no kiina xaata. Mbay nan gilwa kimale. Nan gilwanum. Da leyna kam fe. Nan gilwanum te ref ndigil anda o kiin moom nene ga'a ga mat ke kiinoxe warna jeg bo ley ale xana jegin. Walahi ndigilo. I o kiin moom nene ga'a ga moom a kimalum a jega njiriñ yaam leyano ndiiki ana xa tiiɗ kaa ande den fop owey jega keede mbarna mbi. Ke ga ndara rek a mbi'a ku yoqeena. Xemanda xa laspeero, xemanda xa loqo. Waaw. Fi'a mboojo ku yoqeena ka fiyel kama qola xe. Waaw. To yaqani tiiɗ ke ngara ngota wërsak den. Ona faga. Ane anda ke ngara ngota wërsak den. Ona faga. Kaaga laltika rek ku waag na jeg no adna xane fo ku kiina jala rek muud no kiina xaata. Muud o kiino kiin muudumo Aliou. Oxu and ina mete refna o xesanga rek o tarma. Mais o kiino kiin ko xot ko naaɓa ka i naaɓa rek mais oxu and ina mete refna o xesanga ko xot kama ken tax o kiin waage xaño kiin dara. Roog soom waag xaño kiin ke kiinoxe warna jeg o xene tag tum kuli Ali itam avant taxoona rek xana daawin. I xana daawin. O kiin ku xeɗana ten refe lang leyana ne ku xed kaa ku jeg kaa yasam te gar ta mal mal jegu solo. Parce que oxu ando naye mete refna o xesanga o tarma o kiin we xaño kiin dara. Roog soom waag xaño kiin. I roog soom waag xaño kiin. Oxu and na teen itam son kiro parce que o kiino kiin rek o yeene jam jeg jam. I. Kalta Pierre Sarr numéro 2 yoon ka fo Gilbert Mbaye Ndiaye ta jeg ka ta leyna no a tolax mais ka jarna wastel yiif ta jamano fe i ndef na ndiiki. L'étoile de la culture sérère, Gilbert Mbaye Ndiaye. Zik FM. Yamna to maya mai la tola hala no pilka. FM. 628 89 90 wasnuwa paax a paax koy serveur ne roga nde refe no in xëy na lek lek ye ka ca doy waar lool. Zik FM. Gilbert Mbaye Ndiaye no a tollax mais daanaka awa leyele tolaxalen mboɓ ne ndiiki de den fo njong na geɗeñ na de mbodu ñako moof ten o yaqano o ñaxañ wa oxa moofa ñaxañax ka commencer problème pa guerre mboɓ na ndolwate yaku ten itam donte koy jega faax kamane ka jaaku itam mbay xaƴam fom ƴut. Zik FM. Daanaka jaaku seen njaɓate nan gilax a asakaan maak wa ten tax itam te yaaco doy waar amay ten wena ƴokluwa weke nan gilwa palay lakas. Yoq we itam a yaawa weke laala koy maako xa ka layoog ye mbodof refe ke ndof waga o kiin ta saq tig wala ta waag tig mbit o korma waag tig we ko laalan muud ka mbodange xan coono gar tew itam ware suufa me ka ƴokluwa mana te ref jikko ngeelem sereer a leyan ngoɗ to ko yeng a fiyangan rek ka ca ɗom suufa me ke ƴokluwa mana ten ref dam no ke kor fa jeg na so ƴokluwa lakas ka o kor no kiina fi ana o tewo lakas mana ɓisiida ɗomun no a tollax ñako nan itam ka ɓisiida ɗomun no a tollax den no nan gilwa faley ciñ itam ka ɓisiida ɗomun no a tollax nda itam ñak ndiisoor ka ɓisiida ɗomun no a tollax saɗik xoox itam ka ɓisiida ɗomun no a tollax nda yit ñako ɗuuda o ɗelem ka ɓisiida ɗomun no a tolax kene fog no ke moƴna may ndiiki ya fo faak o tew layooge o ɗelmum a yoɗu took ndiiki koy o koor oxu na leya fo o teef andi ye o tiimana jeg ka no wo eetika yaam o layangan leŋ ta layong xarɓaxay ɗelmo leŋ dameru leya o xaƴangaam o ken fa damaam nda o reefa xam ko soɓ goor a ƴufa cinjes. Kaaga refe ka tewa warna ŋañoorta wala boog ka tewa warna asta a xooxum, yaam refe kana jofan kana paam neno ndigil itam o tew o kooroxa refe o loq rek, refe faley fa mbarƴu. Ndaa koy itam sereer ka te tene miñanga o ndeɓa lool, koy itam xeeñ refe moɗo mbap. Leek-leek itam o koor ka muña yaa fo faak o tew layooge muñi yaam o waago rim ɓasil mbaax. Koy goor waana leya tele muñ yo o tewo nan nene yiifum ka ƴuug refo ɗel molam faña nan leyime jege ndaa mi yooniim ta oxu inooxna pour a dol wiid joklu wiide wod nu wiide ndaa ka gar pour a rim ɓasil na fop a ngeɓ ko coowa o feet xana muñ jaɓo nan gilu jaɓo moytu a bug tig a leyange waasi fata waas. Ndiiki koy daanaka no ku tewa damatna o buganga ta ley nge yaa o buga xam ko soɓa mum fi'a nangam kon refe wo na xaƴnoor ka xamo ten. Lolorit ne felonga rimma ka felonga roog ci irano leŋ donte koy ku refna a waagaan ka jeg xoolu ke ta leyna no a tolax a ref ndeer o koor oxa fo tewo xa. Tew refe a qaw itam ndaa leek-leek a jega ka fiyangaan o ñakanga pexey waagano ŋut mbaax na andoona yee a waa tax ta xaƴin. Yaxana wota ndig la jofel a tolaxa kan génération fa ndiiki a lamta ɗeetaqin a lamta jeetaay yaam o muñ itam waaga te jeg refe no koor oxa refe no tew oxa. Yoq we ga ñak pexey rek ndaa re'angiran xano ga ta waana mbe'orta ɓees de xano ga goor waana mbe'ta ɓees. Coow le ka may yaa fo faak itam ka fañ toogel wondu bo pare wala yaa o ɗelma fa sutwa taful faaxe. Ndiiki koy daanaka mboɓ njaaku de ɓisiida faley rek a xaƴ bo rooga yeng mbegaxa wegel attaquer o koroxa faley o ɗelmu la yoɗu took wa taful na nana. Leek-leek a refa sax gentan we mbageer na muñ faley ga o kiin a gara fëgg a leya xexewu mba jam o monte yaa fo faak ka fañoogel. I mbaaso ten yiif a paax Mbaye Kalo. A tolax moom muñiro rek. Tolaxa ke ndiiki de wala leyma rek den fo ñoom ke de ñude mbodu de. A i ndaa koy nene ga'aga moom. Tolax moom nene ga'aga. O kiino anda ye o koyit moom doomi adama leŋ mote. Ndaa koy oxe xaƴna mbin faapum a gariid no mbin faap no kiin wo we ta soɓiid na wo itam fodandeen ande o xeeke de a gara a soɓiidong we ta soɓiid na parce que koy a tolaxale ndiiki itam Aliou ka maya xa pasong parce que o kiino xa dolwa no mbin waaga ñako jeg probleme sax fo koroxe ɓisiidonga ma mais jeg probleme fo we ando naye den ndefu sem room wala jeg probleme fo we ando naye den ndefu njeke of to ten moƴ may na tolaxa ke ndiiki i to adna moom ten refu ye a tolax moom muñandir ken ka fog jeg teen solo i muñir teen ka jeg teen solo parce que koy o nene ga'a ndeer a tir naxa ɓiy na tolaxala itam foga jega teen solo to koy itam ko nana te leyel o ɓiyo o ɓiya leyange o ɓiyo nge ino o ɓiyo nge in mu nananoona ande o xaaga tigo ndaa o ɓiyo nge in mu nananoona te leyel ande xaaga tigo ten refu yitame ten refu o kiino moom wagoona waag rek ten refu reke wo fe ando naye itame ko leye a mi de o xeeke choisir um ten um dolwan kaa o fada nga rek muñi muñi koy muuta leyel dara fele ma muñi muuta leyena rek tig fele ma ndaa koy tam tig waaɗ ko ke waaɗ koona koy o waaɗ kangaan ten refu ye o muñ waag tax o jeg ke waaɗ koona i o reta nga xaƴ ŋaaynel a sel yaam koy parfois ka i ndeta no kulok ke ka i nga'a itam o reta doloka da asong a leynge a wo de waxey reta ndaa me reta xaye ye of feeke xaƴoona meen bala fapof fe na ɓisang a mete refna de o leŋ mose nanin meen kam saate fe wala o leŋ mosirano ga meen kam saate fe o leŋ mose nanin tam xa te in tam o leŋ mose gar tam xa te in fo fapof wala o leŋ mose xa te in fo o kiin meen anda itam kon o ɓisanga kaaga wo fe ando naye wo reti itam wara waago soorale kaaga i ande a keke de yeblema um reta nga waraamo fas teen jomes wo fe kooroxe yit ando naye wona dolna wo itam. O ref responsable, ande a xaƴa pin a gar no mbinof, parce que koy o leya nga meeke rek o ley mene, parfois koy tiga jeg o leye rew we to itam a jega goor wa ando naye goor we ka jeg teen part, rew we njeg teen part. I a tolin moom refe o leŋ, a tolin ɗik saqun. I ɗik saqun, o kiino kiin teen ko jeg part de responsabliter faa ando naye ko wara waago saqin. Saqin ten refu yee o refe tewoxe garna, o tewoxe garna koy ten a muñale tena ley keele muñi, ndaa o kooroxe warna yitam saq ten refu yee ten waru waago saq, a saqa ɓop. So itam we ando naye tena soɓidu a ande, parce que koy itam Mbaye o tees a ref kam mbina, o cigeres doloke ku naang na cip rek te bugo xot nin o tewoxe mi itam im tiima mbala im yoon fo o cigeres, kaaga yit refe naaga, refe na. O kiino kiin teen ko jeg part, o cigeen oxe a jega part fa te warna waago xot, o tewoxe itam ando naye ka dolwiid a wara waago jeg part fa te itam te xot na o cigeenoxe, yaay fee ando naye ten refu ya of, woxey kooroxe, o tewoxe dolwiid na itam a fi'in comme ya um fa te xaƴ na mbina ye'es itam a fi itam comme neno xe ando naye itam o ɓeemo refna kam mbine a fiya ngaan, parce que o ɓeem ten retu a ga'in a ɓisiidin. O kiino kiin rek o coox njer ne waroona coox kendof jamo ñooy i. Anda Mbaye, ka jeg o ɗelem ola leyma meen ndax waxey wetan wan, yaam leyange ka jeg no ngulook na i ndet ina ngot ko kulook, danaka wagango leye a ŋateer dongo i laamtan de, jege ka i laamta deena no adna te fi we itam i leyira ngaan ndigil to roog sooma tax ke da laamtata no xew ke da astin rewe Mbaye te moƴu ndigil dongo rooga bugu. O tew naata o kulook naate as togeena faak fo feede faak bo a gara nga fi ma jomum xana ref ma sax a ñoowa ñaato la ando naye fogum an kiran. Mbaye a asa laaga leyime jegate de, yaam koy wa mbaxoog na bo ndiik owey mbaxana, rooga anda ye no radio i mbodu a asala naate jeg toog na jeg tate a laamit xalala la te xupatun o tewo xa reta nga a bugo dolor taan it na feluna. Ten waral um leyngo ɗelem ola. No xalal ley aano meen, mais xalal bo calculer xalal ka faga, ga'a xalal ka faga, ku waagona waago fi'a ten jega teen koy o kiino wiin koy fo neede andit na, parce que ko reta saate bo ndiik sax a jega saate ka ando naye o fada nga maaga vraiment ka leyka yee a keke de refu na saate fe keke o fi ka so ɓiso teef. Ndaa koy ke waago ley ten refu yee ga'a as jiko bono yaalum bona sembala. Te ref ndigil. O kiin neete yar toona na mbina o fadiida nga ga'a kooro leye fadiid na jiko fe fadiid na bo as bo fadiid bo carnale ka leya dene nu yeexa nga im soɓida nuun. Te ref ndigil, jiko fo yaalum bona sembala. A jega kiino neete nan na xaye we ando naye mbine te xaƴ na te ande oxey doloka a anda kili o xaana maata reta moof ke ma o xaana refe to oxa waag na dolu moof na tolax. Nda a jega itam o tew a inoora no mbina reta mbina xana kili a sutwanga ma feeto xaƴa warsakum faguma nda ref ke ka ando naye ka bet ka den, den o to dolaxo, parce que itam o kiina dolwa o mbiñ sutoor maaga sax to refe saxe kax ko bon, parce que itam ngaaf moom ngaaf mbagu a faga nga o mbiñ rek a faga. I ngaaf moom ba fag na mbiñ rek a faga, o kiina reta o mbiñ dolook bo rooga dimle o sutu maaga sax to o kiino kiin waagiro ley ke sutoonga maaga, keene ka jega. Te refe wo fe o tewoxe xaƴa rek ke waafof ten fag uma ngaaf mbagu koy o kiin waage taaga tig. Ndaa koy ke waago ley ten refu ye ke re ina meen yaaga bo ndiik Aliou oxey meen. I oxe re ina meen. Mbaye ne tolaxa ke ndemo orta ndiiki ndemo ortogiran faak. Non anda probleme ten refu ye comme ne leyonga ndiiki rek a jega we ando naye nede yar toog na faak fo feet waag dena yarta, a jega koy jamano ten ñaaƴu. Mbaye jamano ñaaƴum fa ñaanan. Jamano ten ñaaƴu ñaaƴum fa ñaanan. Anda me te refna xaye éducation de base ref ku ga'oona na adna. Mais kon fa leyna faga. Iyo. Anda ko nana a kimale Paul yaasa loog na meke koome. Ya fo faak o reer anga fo maak te leyonge babay fo fadneer o roonole. Dayi no a seekof te taxoogu o maaka nga o feet o fokata o doxnange ka wiin we njeg na jiriñoorti kino. Um leynge ndiiki koy o reeranga fo o njaaƴ tene ɗiitan kang ke kam o roonole te tax détournement ke may lakasa may lakasa may. Donc xane a buga nga leyele aussi fa yar fa faaka xemen bo ndiik ku watne no éducation de base rek te ret fa yarane waroona ɓomtit o njaaƴ ta maaktin. Anda ba est ce que a leyoogu ye ndaxar ona naɗtikan naɗten yaate refa o ndeɓandoong, ndaa o xaƴangaan bota maak a ref fo doole um o bugo naɗtin mo o roog gar ka parce que xana ɓolu to Mbaye kaaga refu ndigil. Me i toluna instant keke deng o ɗeetanga na tolaxa ka xane no saax xa ɗaq axe fop no goor wa fo no rew wa, ndaa mi ke taxna moƴo joxoña rew we te refu ye Mbaye mosiron nan took adna boog no ke maaduma ma o ɓiya teki nita o ɓiya teki a ref yaal gon rooga tax nin tedanga de calel ba umo nanino sen calel ya ten ref ke kon koy ka lalta xane magasin adna mi waamo ley o tewo kon o tewo xaaga te war saɗakino Mbaye xane i njopra fo xa gaz, i njopra fo four, i njopra fo cuisinière, i njopra fo retanel marché, i njopra fo garid rok kam grande surface keke ndug. Rimbi in jopri e kaaga ga ndaxan kogu rooga deɓa de ngatit xa cuuɗ axe kuɓ a nguɓ de kaɓin te suuna took den de njawa a mbi'a fop a una 5 heures du matin wala 4 heures du matin de inwa una mu rooga feed ta neeke te soɓe ngaak na pare mbed na nu njofu fo ten. Mbay kaaga jegate ndiiki kon kam fooge ndiiki o tew war u moƴo dolwa ba xon parce que xane privilege ke de njeg na avantage ke de njeg na Ririmba i njegiran. Oxu bug na dam koy jamano suptu jamano wa suptu nda kiino xa ware suptu parce que o kiin ko waro saqa jiko leŋ nda buga nga jamano suptu o suptu a miña nga nena yagoona o nan ka tena warala xane o tew a ley nge mi o taka ngaam ko waɗan ka xam appartement ko waɗan ka xam xene ret kiim mbinun parce que wemo dapana ye of wom dolwana kene tout axe kamane o koor itam a waro responsable no saaxo laaga Mbay tiye d'accord. Aliou itam a jeg ka ando naye oxey jega Aliou ga'a ku tas na a ceem reem a feeñ a no ngorola ka gonum no fanwel ku tas na tolax a feeñ a ka gonum no fanwel a jega itam ka ando naye xaye im buga nga o kiin mi Mbaye bo leyong ke ando naye mi fo xoxes ñoowinum wala jeginum o gara nga feet bo ga'irong ke leyogonga i mbaage moof te ref ndigil to keene itam a jega teen kam no goor we parce que im gara nga xaye mi fo xoxes xaye im ga'ong bugong parce que rewe itam ka jeg coté la ando naye a jega part a jega goor wa ando naye a njega part te refe xare o refa nga o tewo xa ando naye wo tig wo mat moom am ande o tewoxe doxaana moom materiel rek a yaawa mais na gara materiel ɓisiid kang a jara mi fo im saqa nge auto im ret no parking leyo auto gariid garer a ma gara a refa nga mi fo xoxes xam ndet baya and naye xam ret bo ando naye xene moom xam ret ba ande mikoy waji ngini a soɓa koy mi Mbaye mi andam xoxes nda andame keem fiya o xeeke keke waag mo daawit to keene fop anda itam kene fop o calculer angaan ka jega ten ref ke leyonga ndiiki rek bo calculer oona xaye mi xaye o tewo bugin bugin leyeen ke ando naye ten refu realité ba ɗasin leyeen xoxof a bug tangang ta o ande xaaga yo a bug terangang ta o wid fo xa bug toonga ta parce que koy doomi Adama nu waagona nan na adna Aliou o wasanaam no kado fee xano jeg oxa wagoona yoonit te ref ndigil kaaga ref ndigil ten refu yee wo fo xoxof koy mi Mbaye koy mi o leem leyaye top kiimo tew no ke ando naye ten parce que im gar xaye mi im ndeeta ke ando naye im leyang a tirang bo jegong to kem leyan fop a wey teen refe na mi mais bo garoona bo no mbines o ga'a ngiran o ret mais xano ret kaaga ndigilo o ret xano ret to keene itam a jega na tolax ake kaaga ndigilo a ten refu ye o kiino toujours maga ku wagoona waago leya na adna ley ke refna leya te fo ndigil kaaga ndigilo wasonga a was tong ndigilof bugonga a bug tong ndigilof mi de o gara nga ma mi xaye im leynge keke kam ley kange a mi de xa qola xa rooga deɓanga o faamum xoox tika o faam saqum mi de o gara nga ndokala mi ndok daand saqum ɗas kirong kem ñoowta o bug tangamo ten o bug tamo ten o bug terangamo ten ke moƴna fel o gar Aliou soɓaam no o ɓisaam na 10 a wo fe tewoxe o gara nga soɓaam na wo ɓisaam na 10 mais a jega no situation ka ando naye o gara tanga na mi mais waaga o fiya tanga waaga tiim wan tax kene fiya kaga ndigilo a kaga ndigilo iyo kene ref probleme ke quoi kaga ndigilo maak we anda xa bug mo ɓaat ma waaw te refu ye o tew ke leyona ndigilo a jega goor wa ando naye ga ngara a laltin mbit de ley ka ando naye refe den wala mbagiran non a maya tax men nda maaga mi kam gime bo ndiik no tewo xa Mbay anda xa taxun o kooroxe rokiid na a leye o tewo inun njoko yonga jam te commencer a leyange wagaam kene andaam kene xam fiya nong kene o anda nga xoxof sutwi wene mbi'a ne leya waaw kaaga de nana ke ɓisiid na tiye koy te ref ne toubab a leytan rewe ndiiki refe fop nda ka may teen we materialiste na parce que theatre ke de mbuuda a ga'a mboɓ ndew yoq ne a ndefa no place a yoqa ke restaurant yoq ke lakas fo lakas donc o refa nga xe materialiste na manam a ngid fa jaak ku o ɗeeta te ref tedanga fo mosu fo lakas fo lakas o koor a gara nga ley nge neeke nandum wagaam kene xam fiya nong kene xano gimin mais wa soɓa nga xane ye o tewo refo to gima ye xane ku waagona soɓ xano dolu wo ke ɓelonga te refu ɓasil mbaax mbay o koor oxu garna a bugiid a commencer a leyange mi na jala me mi refu diw mi jegu kene mi jegu meeke wagaam kene xam fiya nong kene o anda nga xoxof numtu wi a ciiñ parce que wene mbi'a ley ke non ko gara soɓ o kiino te ley nge no ndok daal um yokoorta o gar soɓin no immeuble te ley nge kam loyer in te yaaga te jegun o xene fi'a ley ke Mbay kon oxu na leya ka fod gomana rek d'accord a waaw d'accord am moom mbaas. Gidma paax a paax koy serveur ne moom an yo xane refe no in roga andaan. File ko mbaxtu ngeke itam Chérif Bekaya xaada xana yaaco ɗom pour i mbaag teen tig. Ndaa bo jaf lakas te ref tening fe na gara a felanga roogo yaal kalta Gilbert Mbaye Ndiaye no atolax i yoon fo Vieux Diouf den ta lay no célibataire ka. Mais fo nu ta waag kanan koy a tolax a ɗom ɗom itam waaɗo tew dam te moƴu o bugo ref célibataire refan angle ken poto lampa ke geen wa o tew a joonangango xooy andiro ndax o tew no kiino andiro ndax refe tew no kiin. Jiko ne Samba Ndour nene ñaaƴu. A la demba yo la demba yo de la demba fi'um président des célibataires. Kiimo tew yaam problème so bugo refan mum boɓ ndewa njontina o xooya den andiro ndax o tew no kiin a xaata wala lakas moom kaaga ñaaƴe. La demba fi'um président des célibataires ndiiki la demba ngana ɓaɗeem o pog fa ordinateur la demba daal ndiiki ten ref président fe i o waaga daal la andume 2024 fe fa nan dato fi'e daal o waaga ref président a wara waaɗ de. A la demba waaw. Waaw. Refe Samba Ndour a saq o teem o tooña Samba Ndour. Waay xaƴangaam Samba. A non la demba yo kay o leya nga la demba kay la demba fay kay o waago yoon fo mais kay a Samba i yoonogo sutwa o yengole. A non mais Bathie saqata tew la demba koy moom tant que tak ke o tew moom ten ref président fe. Non ndiiki moom Samba kilifa o mere. A waaw ndiiki moom kilifa o. A waaw. Ndaa jega camano mene kay xoye. La demba daal fi'um président fe me refna. Zik FM. Zik FM. Ale rena Vieux Diouf e rewe ndiiki ndolokate yaam xaalis o roku nde a waaw. Mbay ga oxu bug na ñotu ƴaxawanar ndik la jofel o commencer anga ceem rema o tew in way novembre 2023 o commencer anga ceem rema weti o condamner ñaal ne xane jofa 2027. A parce que kaaga dong o waago sut kamane Mbay jege ma waaɗ ka o tew ndiiki to fi'iro xalal jege wax deg fa yala. No o tew sax Aliou ne ka xalal sax ku kiina fi'na ten a jaraan. Mbay ka jeg limite Mbay ke o layam fañaan nan kem ga'a ndiiki labid faap labid ya labid kelfa kaaga wargalo fi ke o fi ka Mbay ke o fi ka xot ko teef gar yong mbinof pare fi réception fi ndax a anytime o layel ndax non ka ke yoqat anytime xaƴam xoto portable le mi fi no baaful doon mbines doon nananga kiim sereer o feca anytime. Non ke yoq ke leŋ ke foyna fop na ça dépend na wo refa rek. Non il faut que i ɗeet ke refna farata Mbay. Iyo farata fe ke yoqna na wo waag refa ten ref ke leyoong anda kam leyong début fe o kiin ko fiya toujours ke ando naye ten waago. Mi Mbaye xaye o buga nga ɓek no ke ando naye waaginum mais um rokanga ten mais mi na xijla xoxes. Mbaye anytime kiim de. A anytime waaw. Xalatinum kam an ka refna kaaga. Na anda ye Aliou bo calculer ona ye célibataire wa fume tolwona ndiiki a o tew saway. Non kam leyang leŋ koy Mbaye. Ga'a célibataire a jega couple ka de moƴna parce que anda xa taxun ga'a célibataire o refa nga ta xana jeg ke viser o nan xoox le wo leeke ka refeer na lakas ya soɓ na ye gima xoxof. Ɗika ndeer ka te refu ye Mbaye fele leyel nda ga'a mayu xane ga traumatiser wo manam xel den ga njaxasorat ndefe ko gara no jalano sax ref kiro anda xa taxun problème mayu. Ko refa no jala ndof jala yakaro wacanga ret mbinof waro ñootnorit ma o fadanga soɓ problème ke maaga. A mi koy kaaga dal kiram. Le mieux vaut ref no xooxof, ref no jam fo salam, concentrer u no calelof. Ndigilo rooga bugu tam a jega no xane a weno calibataire ndic wiran de, ndic wiran o saaxo leŋ o leŋ o leŋ o leŋ o leŋ, parce que xane a weno a yiifa talu den a njala keede mbarna njal, njege pression leŋ na nuuna tooka xoox den. Mais bugo saqo tew de leye saqa o tew to o wacanga xane rek probleme ka commencer. Leek leek sax ko attaquer el telephone avant o waca mbay, kaaga yit fele ndigilo rooga bugu. Kaga ref tiye koy. Kaga musiba yo mat. A tolax daal a korgoorlaxo lamtu o kiino kiin no kaate warna damta damin mo ora jega nga yit mata wareena lijtitel ma ke moƴna ɗom koy te refu ɗik we ndeer na a tolax o leŋ ta ŋaja wala ɗik we ndeeruna a ŋajayo maaga moom xana yaaco doy waar lool. Aca i profiter ngir wo fogole Madame Camara Tening Diouf no ngel na Keur Massar mba yaare jam, ngir wanam ɓasil ne a paax a paax. Ngees Ndour a wal mbegaan no ngel na Keur Massar, yaare jam ya boy, xeɗan rooga ciyongo xuɗo ñis fo o wod fo ɓaal a gayonga gay ɓasil ne jigéen waaw ndeɓa ci njes mbay guitar xa teɓandonga xa mbanu yaare jam. Grand Ablaye Faye delu dina ñaanal bu baax a baax suufu Touba sedd sa kaw yiif saret no tonton Bernard Ngor Ndiaye fe noptina men no dimanche faana dak wiid na faak levée du corps fe rek una na feeda ci na faak maaga na hôpital Idrissa Pouye no Grand Yoff. Madame Camara um fad soɓin maaga te fi ta a keen ceek itam joka njal, xeɗan roogo yàlla rab dong te danga fo o yiw no a kena la fo fop. Madame Camara to ngeɗanan a paax xoten tonton Bernard Ngor Ndiaye lanka ngayoxe ma ɓuuɓ tokum ku genuna ga in a kom mata won nena no kees na camano ka ta jetaya fo mi no radio la wala bok no téléphone o ande adna refe dara. Kiina leyange refe tig koy a fuuxa ga a xooxum leek leek a lamta ñox sax te bugo fi'in nda rooga seede a ye o kiin refe tig. Serigne Faye ca Petit Mbaaw, kilifa gi maa ngi lay ziar bu wér te wóor, dellu di sàkku ñaan, siyaaral ma njaboot gi bu baax a baax. Astu Diouf Diouf ndeer no ngel na jàmm gën yaare jam tew a paax ir wanaam xa tokor saxa xeɗan rooga fi'a nong jam. Mama Martine Diouf no ngel ne Comico mba yaare jam ya boy. Ndey Ndour na Comico yaare jam ir wanaam ɓasil ne toko Lamine fo mbaat njoko njal a paax jam fo nuun. Basirou Ñing alias Ibra no ngel ne Dalifor mba yaare jam. Madame Tine Fatoumata Sarr no ngel ne Yaraax yaare jam ir wanaam Mama Aissatou Samb xeɗan rooga yàlla gayonga xaƴonga paam mboolem ku refna tedanga o fog no wena nqaajran no xeɓ ko lastan no barke roog fo o tuleer no koor songa bébé Mohamed Tine xeɗan rooga fi'ongo maak adna o maak diine no barke roog fo o tuleer. Ami Ñing joko njal a paax mbanu yaare jam mbokam président Pape Seck yaare jam o fog jal ki jeg a chéri xami Ndey Koura Ndour ngir wanamo chéri Debila Aissatou Ndour wecim jam wa fami Cheikh Ndour tokores yumpañes mbanu yaare jam joko njal a paax jam fo nuun. Paul Faye ne unité 21 o fog Jareex Rofange xasid Bikol joko njal a paax jam fo nuun. Marie Faye no ngel na cité Aliou Sow maaga na golf yaare jam tewo paax. Grand Dakar François Ndiaye yaare jam Masirwa Moïse Biram Ndour yiwanamo chéri la info bébé la Marie Diouf Michel Ndour yiwanamo chéri la itam Marie Diouf bondik Marie o Carré joko njal a paax jam fo nuun. Papa Ndour yiwanamo chéri la fog no bandan Ndey Soxna Jon na Grand Yoff wala boog Ndey Soxna Gueye na Grand Yoff o tew paax mba yaare jam wonamo Semres Ndiouk Diouf a xemen no ngel ne Grand Yoff o fog Fissel o fog Diop o fog Thiaroye o fog Xaxun mbanu yaare jam jam fo nuun fo munu mbaag na mbodo Ndakaaru ngaƴ ta yiif a Zik FM 89.7. Mame Kor Diop o yaal waxal jam mba yaare jam koor o paax wanam ngor kene ref toona. Wula Ndiaye maaga no ngel na Mbambilor yaare jam koor o paax wanamo chéri le in Tening Diouf fo ngor ke ref toona. Abdoulaye Ndiaye no ngel na Jajak yaare jam koor o paax wanamo cigeen ino xeene Fatou Ndiaye o fog Jajak joko njal a paax jam fo nuun. Ya Fatou Faye axa maaga no ngel na Tiwawon Pël o fog Njelem Farba mbanu yaare jam. Rama Diouf Thiat mbanu yaare jam xirwanam fop. Dieynaba Sarr kama ngel ne ñaari tali mba yaare jam. Njoka njal a paax we troupe ne Polias Ndior. Babacar Ndong yal sangare mba yaare jam koropa xirwanamo chéri le in fo ɓasil ne njoko njal a paax jam fo nuun fo munu mbaag na mbod. Bay kalom fo o fogola Aja Aliou in ngir wa fogole nan gilwa in fop waxtu fene. Ibou Mafe di ko ziar bu baax. Aca Ibou Mafe waaw soxna yi di la ñaanal jàmm. Ibou Mafe aca i simnana paax waay Ibou Mafe. Aca i simna itam Mame Latir a rokiid a itam le 13 novembre fe Mame Latir Sene o fog Cenje. Cenje waaw. Aca Ablaye Sarr o Ndayir itam i simnan. Nda koy yes maaga ta rime. Cenje a. O laamtanga mbind Lat Ndour. Lat Ndour. Dalal ngo ten xëyna koy. Cenje yoq ina mate da moƴu an ta ref Ñoxo Ndour. Ñoxo Ndour. Ke xotina ngeñan bo côté kene bo Cadiaye mu fudwana o layanga ye mbin Ñoxo Ndour rek xano ɓisel maaga. Ñoxo Ndour. Maaga ref cosaan SI. Aca i simna fop waxtu fene wena nan-gilwa in fop i simna den simna itam o fog kalom simna Ousmane Ndiaye o Nganin Ousmane Ndour o Ndofin andoona yee kam leñ a ndokiid amen Sali wiin fop i simna den seeni laay seeni kalom aca i simna den a paax a paax simna itam fogole na nan-gilwa in fop bono mbina in simna Astou in aca i simna den simna itam o cheres Fatou Bintou Seri Mansour aca nuyu na ko bu baax a baax aca simna Kumba koy Kumba fe deɓes Kumba fe mi aca simnanam Ya Fatou i simnan simna itam Koura Seen in fop simna wa mbina fop i ngaƴel Fatou Ndiouk in as Khady Ndiaye in Satou in Fat Diagne in Ndiolé in fop i simna den aca simna koy fan club Mbaye Kalom i simna fan club Mbaye Kalom 100% Ndiom simna itam toko Lamine Sali Jam ñaaƴo aca simna Yum Pañ Tening Ndong aca simna itam Grand Ablaye Ndour Ndianda aca simna cigeen wa Ndianda production to Seynabou Ndeye Penda in fop aca i simna den aca simna Grand Bour Maye yaal Kalom aca simna fog Kalom Mbafay Kalom Felane Kalom Ndofane Kalom Mbine Ndiana aca simna xaar buna in fop o Mari Faye in mena Grand Yoff aca i simna fog sereer fop i ngaƴe leŋ simna fop i ngaƴe leŋ fop a weka mane joka njal a paax Kalom Mbaye saki jom fula suxumno baro wiƴakil wa ci njof i ngila ñaƴi jof mbamirna o kiino kiin fo ke jaloona Polias Ndior e buganga waag ke waag ma mbito nan ne nan ma xano saɗakino xumnoox faña wiƴakiloox a ci njof faño nan-giloox i nan-gilooxin ndako numtuwiid groupe le koy refate keleng keleng Dieynaba Sarr o waaganga mo lulit gon len groupe le yaam o suptaan xana jeg o njiriñ i mbaxtino fogole ndaa itam of na meen a koom ka lay ye groupe le keleng keleng a ne'e rooga fi'a koy o suptaan felanga roog xam daaw gon le ndiiki fo kimale jom fo faga. Zik FM. Keleng Keleng avec Polias, le brigadier de la culture sérère. Aca waay. Buganga waake waagma saki jom fula suxumno baro wiƴakil wa ci njof i ngila ñaƴi jof mbamirna o kiino kiin fo ke jaloona. Te xaaga Polias Ndior fo groupe Ndiofor du Sine refate keleng keleng nda groupe Ndiofor du Sine joka njal a paax Dieynaba Sarr. Keleng Keleng avec Polias Zik FM, le brigadier de la culture sérère. Aca waay. Buganga waake waagma saki jom fula suxumno baro wiƴakil wa ci njof i ngila ñaƴi jof mbamirna o kiino kiin fo ke jaloona. Buganga waake waagma saki jom fula suxumno baro wiƴakil wa ci njof. Ingila ñañi jof mbamirna o kiin fo ke jaloona. Buganga jeg ke jeg ma o xesanga fato inoox teel wagiro bodoxa i so bugo jeg ke jeguma ke xoxona teno saxatka. Buganga jeg ke jeg ma o xesanga fato inoox teel wagiro bodoxa i so bugo jeg ke jeguma Zik FM. Ke xoxona teno saxatka. Buganga ref ke ref ma fato sak sak njambaar o kiin a gimanga xoxum te dara Zik FM Dakar. O koro paax no calel ka. Buganga nan ne nan ma baro sis baro soxod waay fi i wiin waaga ndef leŋ yaam coxodir fo cisirna mbagirango ɓis sene. Buganga nan ne nan ma baro sis baro soxod waay fi i wiin waaga ndef leŋ yaam coxodir fo cisirna mbagirango ɓis sene. Bolias Ndior buganga nan nenan ma mbito waag ke waag ma mbito fadme fadma sat a kinooxino xooxof gima xooxof fañu joqilooxa ciiñ fañu nen gilu yoqa jeg jom no xooxof gim ande calel soom na ci'ta jam koy no ndigil i tolooxa jamano fa andoona ye den na nan gilwa rek ret kiro O xesanga jam koy no kaaga xewu ndiiki ret kiim ndaa waas kiim o leŋ a ret tax o buganga waan itam jaɓi suux no fof faño nan giloox ke xoxona teno saxatka. Yaam xeƴna na tu refa no yoq we falaye ñoowna den ndaa o buganga waan to gime calel soom na waan na fo jom ko gim ka xooxof yoq ka fop a waasinta waana ciiñ. Buganga jeg ke jeg ma o xesanga fato inoox teel wagiro bodoxa i so bugo jeg ke jeguma ke xoxona teno saxatka. Buganga ref ke ref ma fato sak sak njambaar o kiin a gimanga xoxum te dara waagirano jom o koro paax no calel ka. Buganga nan ne nan ma baro sis baro soxod waay fi i wiin waaga ndef leŋ yaam coxodir fo cisirna mbagirango ɓis sene. Kaaga soom na jofan kaa o kiina paam yoq kaa fop jege njiriñ. To lias. Walay, concentrer u no calel ke rek. Aca, simna koy a Dieynaba Sarr, aca itam Polias i simnan, simna groupe le den itam vraiment, simna Fatou Ndiouk, simna waa mbina fop, a jega solo. Te ref ndigil. Ciis jege njiriñ, Aliou, coxod jege njiriñ. Walahi, fopala yoq kaa fop jege njiriñ. Mbagirango isene. Jom fo fula xumnoox, leya ndigil. Walahi, kaaga dongo ref meen. Jal daal jom mbamir, faño nan gilu, faño gestu. A jega ka o nanan gilwan rek, Aliou, ko jofantirang mbamir. A jega ka o nanan gilwan rek, jofantirang mbamir. Aca, simna Ngor Ndour koy, vraiment te yaal joyin, simna no paax Cheikh Sarine fop, Ngor koy simna den, Adi Ndour simna num, Madame Diouf xole ta simna, simna itam Ngor ke fop. Ngor ke fop. Ayca, i nan gil a foga no ke moƴna causer a probleme, parce que jaaku ko ga a tew fiiq no mbin yam mata dolwa refe o fog ma semir wa mbug kiran a puga la de mbaruna mbug yam foge no den. Anda xaaga a dolu a ba xona yit a tolaxum we feeñ, yaam a leyange a tolax semir wa ta wara dolwan ya ana fo ba ana moƴ ka koy ya ana a jawanga te faaxe mina ɓaata teen keen ten maaga ta deyu, a jawanga te faaxe ka saf fo jem tap ne xoole nangam fo nangam. Anda xaaga waage dolwanel, parce que ke ta ɗeeta te refu ye mata bug ina o ɓeema rok, o ɓeem roke ma. O ɓeem roke. Très bien. Ndiki koy ke aduna te refu tako tew ɓisin no appartement nuun ɗik soom, ririmof wo fe o kooroxe ndefeema, nu nanga ndaawra an na maad kaama maaga koy wom xaƴ tikan, yaam anda me tewo xa coquette mo saq ka o kooroxa saq o ɗongum rek de mbi'ranoma. A maaga te a xaƴa te kan waada ngenit na mbaag ngate a den. A refanga appartement keke ando naye kino kiin o kiin bo koor fo sax a jegat sax o kiino kiin o dam to kendof, parce que couple moom ke felna ten nu nanoranga mbugir ndamir fop a waaga xaƴa kam fee. I ndamir mbugir fop a xaƴa kam fee. Interet faño ɗaapu kam. Interet fa yoonange rek xana fi, mais interet yoonanga rom mu interet yoon na rek xana jeg ma ando naye xana jeg ta kale na, parce que interet fe moom o garanga o refanga interet te ɗeet o to interet ɗeetu no kooroxe ba garna buga ye interet fa rek xana a miñanga rek xan juyoor a jeg te refe o kooroxe ka jeg ka ta baser ina no tewoxe, parce que o tewoxe im takangaan xaƴa a jega coté la wa ga'am teen interet to interet fe ga'ino itam xana jeg coté la te penaliser na ten refu ye nu yoonanga rek yoon yo to roog sooma tax ka jeg teen solo. Ndaa koy Mbaye, maaga sax anda me te i muktikata, anda itam ka i tol no jamano fa ando naye mi kam fooge rewe de mbaru mbaago moƴo teey a paax no in goor we. Anda xa taxun mi gimaame to ka anduma yo o koor yaawo tew soom a taxa te gulookin xane bala o ngol te xaƴin to ka ta ñak ka ta no xalal interesser iran, parce que a jega lakas ka xupna kaaga. Kon anda kaaga yit ka waro laamto tewoxe xane o koor a garanga o waro waago ɗeetakin avant o doona o jafof. Ndaa est ce que a refanga tew xe ando naye xalal dongo wida, wala tew xe ando naye ka leye mi samum dolu rek, parce que rew mayu welan samum dolu mi kiw jeg ma a faaxa kam xijat no celibataire ne, alors que o ref no celibataire ne to dama xooxof gore muñ bo jego paax te moƴu 100 000 yoon ka o rok no xa ando na xane itam a woorange ke o wida bo rok tayit tene sutkang ma no ñofu. Aliou, yasam o yaaloxe muc no kooroxe refna jublang to rooga ci in matériel. Amiin. Parce que itam o koor xaye waaga ref xaye wo roga jublu o jeg teranga ga o tew maana a woora o tew xe ke rokiidona xaye ande caaxaan o gar no ten taka yooɓa comprendre, parce que ka kene ka jega ko ga o tew xa ando naye ka moof a respecter a xooxum, a xëy jala ke ta warna jala, oxey fiya ke ta warna fiya, mais o ref koy o kooroxe rooga tiblong moyen o gar me ten gar te leynge a mi de caaxaan taxe im inu o fi fula fa fayda tak ret fo ten waand appartement of luye anin maana gen fo ten xa yeng 1 mois, 2 mois, 3 mois bo fada 4 mois rek o commencer problème ke commencer. Créer problème, ndigilo. Ande kon o xaaga tiga baser uno ten, parce que a jeg kata bug in to jegiran ke warna ten refu ye ko to sek a bloquer ane buge caaxaan, buge caaxaan fula bugu wo fe kooro fofo ko jega moyen ande o xeke ma ten tak fatum tak jeg ke bugma o ta tes e tax o jega. Te ref ndigil. Parce que o kiin toujours rek calculer ye o refanga o kooroxe ɗeeti andera le fo sembale o soorale in ande itame e rew we de o tew roga wasanam ten kato fe o ke war xaƴ mbin faap o tem no mbin o tew a xaƴa mbin faap a dolook no mbin mbine te xaƴna a xup mbine te rotidna a xupin dépense. Ndigilo. Am pagay. A. Am pagay. A kon koy taxu we and naye itam fato calculer o kooroxe, o calculer ke fi'a o deɓonge kiino mbala fi'a o cigeen, o kiin fi'una o cigeenes fel kiram. Keene a wara waago soorale el, parce que yaal xalal, yaal oxe jeg rooga ci'na moyen to te ref njublang, yasam o yaaloxe mucil teen o kiin. To koy a maya no saat, a maya no jamano fe, parce que koy o leya nga ga'a no coté le rew we rek, xoti no coté goor we. Zik FM. I o xota nga coté rew we rek, xoti no coté goor we. Te ref ndigil. I. Te ref ndigil. Aca Momo, DJ Momo. Borom loksi. DJ Momo. Duma laal benn minute ci sa émission ba Yàlla damay daal. Aca Ablaye Niang Galangue, simnaan ma Pawaay, simnama Abdou, simna fog Galangue nda jegin fop. Duma ko laal grand, duma ko laal. Rosalie Sène, madame Niane. Iyo. Aca Seri Doudou Niane. Aïcha Mbaye, waxtu fa koy fadata. Aca i ngirwa fop a. A felanga roog ga'a Mbaye ke xan i ɓisid ten tem na andoona yee serveur ne ka xeman kel i njeetaay ten, parce que itam kuy aska rek ka i moƴ ka aso rew we fada moy fada mbaño a yaawale. No yaw faaxe. Leek leek o tew a jega ne ta yaawta wala ta adno jeg adna, manam a bug ke wi nga yaamo daal ka yooɓu ka xane pour te yena no piège ken. O yaaw faaxe. Donc fat kene xaƴ tel yiif a o kiin paax a paax. Ga'a couple moom a tolax nu waago ngaago le ga'a Aliou, o tew o koor a waaga xes a leye xam tak o tew, ndaa o tew waage xese tak fatum takel. O bugoona rek o ref no erreur. To a jega âge ka o saqangan refe itam ko taam waa bala anda ke xujitna itam rew mayu ko ɗeeta we ando naye ɗeetirang, o na ɗeeta we ɗeeteronga to wena ɗeetang ɗeetiro den jafe gara to xa kiinof owey ndeta yo. Walay ndigilo. To koy o feso faax o kooroxe fina ten tane un o tew moom o kiin koy waage xes leye kam waaɗ ka o koor, o koor koy a waa xes a leye o feet kam bugo takik. Te ref ndigil. Ndaa o tew waagiran. Ten refu yitame o tew o refanga ten itam calcul i ɗeet ande, parce que o kiin a raxa bo rax o korum, ga'a o tew raxa bo rax o korof. Walay ndigilo. To o tew raxanga bo rax o korof jafe-jafe gara. Mbaye mina diapason mera diapason fe de Mbaye wo fokum kota madama lax Mbaye mera tiye de. Aca xirwa fop. Wo feeke xam sakid ke jalona fen tali. Non la rek ka ref la dema ma kac ale. Waay wo nanu la dema. Ale woxey ñowa, woxey leya xame to Zik FM rek um nan gilwa. E woxey leyam maxey nan gilwang. Ndeysaan in gilwan a paax ndaa wo xam sakid o jafole o ben tali. Aca Mbaye waxtu fa fad i mbarka a soor. Aca i waxtu rek i njaltayo. Aca simna fop itam we ando naye den ndeku ɓaakole to mbaage ndaaw, mbaasnuwa den xaq rek no serveur fe ande machine ten deme'ooru nene. I simna mu kiina waag na rek leye itam ne émission kam ɓasil na Zik FM meke refa itam chaque tening, nda télé la itam i ley rek vraiment itam télé la itam ana jega chaque alxames 10 heures 11 heures kam ɓasil. Simna fop mu kiina waag na ref rek, i simna no gonof fo simangolof, i simna o fog Sénégal fop. Oxey simin ne itam tegin no yaal mbine a Bougane Gueye Dany président. Aca i simna pa simna in personnel fe, simna Madi Diaye DJ Momo fe ando naye in wanga meke ndiik tena gara. Ya simna itam a Fatou Laye Mbaye fe ando naye Mbaye Diouf fe ando naye ten re'u mene ndiik avant i ndoka fi'oogina journal français fe. Aca simna personnel fe fop, Chérif Beka in we an technicien ke fop we ando naye dena njala meke des médias, journaliste ke fop, tout le personnel wena njala meen fop i ngaƴe leŋ. Simna o fog sereer fop, simna o fog Sénégal fop, mu kiina waag na ref rek nan gilwa in, i simnang no gonof fo simangolof. Mbaye Kaloma rew fo Aliou Badara Dieng. Aca Aliou simna xong, simnaam fog Sénégal fop, xaƴiim o leŋ. Joka njal a paax Diouf, joka njal. Joka njal a paax Mbaye Kalom Diouf. Ay ca yaag bogo fogole nu nananga kene ande a soora fada, nda koy a soor na ref keer na bo cey te ref émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7. Gidim fop jok fop a njal, gidim a paax to waasnu fop we ngoyit na xane to ndaawe problème serveur o rek na felanga rogal xana ɗeetel. Njoko njal a paax, xeɗan roga fiyane in jam, xeɗan roga gay in a gay ɓasil ne, a mucla in a mucil ɓasil ne mbindo koɓo fo mu i mbaag na mbod. Roog fe refna o kay naak to a moto kay naak to xu ta gayna o muc, xeɗan roga gay o kiino kiin na in a gay ɓasil ne ñaalo yengo ngeso kirando fo mu kiina waag na fod, xeɗan roog fe refna o kay naak a gayong to a muclong no ku refna paaxeer. Felanga rogo yaal bo tening fe na gara 22h30 0h meke na Zik FM, xeɗan roga madnoor na in jam fo xiiwal o fogole ndiiki inchallah DJ Momo nu yoon tika te welta nuun bo ndero yengola alxames 10h 11h na Sen TV tening a kar sur la 89.7. Zik FM Dakar. O yeng jam o fogole. Alhamdulillah. Zik FM.